Ada penampilan. Penampilan banyak luar biasa. Jani itu pementasan, oh, pementasan. Musik lokal, musisi lokal Jembrana. Oh, cang inget. Kéngkén? Dugas pidan cang masuk. Oh, kuliah cang pidan. Taén masuk lem kéné-kéné. Iya. Biar cang kéné nak cang tetep apa dan apa dan mensejahterakan. Sing. Mentul. Sing. Men apa? Apa ada tuh? Menjunjung tinggi. Ah, menjunjung tinggi pendidikan. Oh. Bu tawang iban tegeh menjunjung tinggi, awak éndép menjunjung. Nawang ci dija cang. Dija masuk iban? Kuliah iban. Kuliah. Dija kuliah iban? Berat kuliah cang. Dija? Adi berat? Di kéné cang. Dija kuliah? Di Universitas Terbuka bagian Warmadewa. Wah, kéngkén maksud Universitas Terbuka bagian Warmadewa, ci melengah. Tuh nyak adan kampus tuh lengah. Oh, adan kampus. Wéh, kéné-kéné lem sing cocok, né saja apa ora kuliah awak, mara kuliah di Dija ci kuliah? Di UT awak masih. Di UT? Iya, itu jangan salah, Iban. Iya. Adi ci selalu membanggakan UT. Iya, UT itu luar biasa, pang nawang Iban. Dija luar biasa nih? Ih, luar biasa UT itu kepanjangan Universitas Terbuka. Universitas Terbuka. Universitas Terbuka, terbuka tuh bukan berarti sing ngelah atap kéto di lapangan belajar sing. Oh, artinya yén nak kuliah ditu ada batas umur nih? Sing, sing ada batas.